Ngunga, and then finally James Mpunga. Then we have the position of National Director of Operations. The National Director of Operations, they are competing. Current National Director of Operations is Honorable Charles Mchacha, but he will be competing against Mr. Bester Awali. All these ones whom I have mentioned are directors. Now we come to the deputies. The directors are 48, the ones whom I have mentioned. The deputy directors, Deputy Secretary General will be competed against by 3 people. One is David Chikwanje, Joseph David Nomale, and Edna Manda. And then we have position of Deputy Treasurer General. Deputy Treasurer General is competed by 3 people: Frackson Walapa, Honorable Susan Ndalama, and Honorable Victoria Kingston. Honorable Victoria Kingston. And then we have the position of Deputy Organizing Secretary, which will be competed by 2 people, Francesca Masamba and Ishmael Jones Milizi. Then we have the position of Deputy Director of Campaign. Well, this one we have still got a vacant position. I'll not go through the vacant positions because these will be filled later on. But let's go to the position of Deputy Director of Youth. Deputy Director of Youth, it will be competed against by 2 people, Christopher Jana and Gerard White. And then we have Deputy Director of Political Affairs. This one is competed against. We have only Mr. Edward Mvoliwa. This one we have still to get candidates for this position, Edward Mvoliwa. Then we have Deputy Director of Religious Affairs, Honorable Mavuto Scott, and Honorable Sadati Forte Nzungu. And then the position of Deputy Director of International Relations, there will be 3 candidates: Honorable Bruce Simtali, Honorable Anthony Gonani, and Honorable Jafari Musa. And then position of Deputy Director of Protocol. We have on 4 candidates: Catherine Salama Mwanavava, Luce Shale Saini, Sadat Forte Nzungu, and Felix Clement Namisao. And then we have the position of Deputy Director of Logistics. This one also we have a number of candidates. Actually, there are 5. Mike Chimzukira, Shed Mwale, Damson Chimalira, Ernest Kandaya, and McTimes Maloa. And then we have almost towards the end. The Deputy Director of Social Services is Mr. Honorable David Kazinja. Oh, I forgot. The Deputy Director of Logistics is Honorable Stanford Jonathan. And then Deputy Director of Social Services is Honorable Dave Kazinja and Honorable Jane Mandeule. Finally, the Deputy Director of Operation is competed against by two people, Leve Taipi Luemba and Romeo Brown Bwanali. So, as I said before, we have so far 30 deputies and 48 directors, giving a total of 78 who will be competing at this convention. We expect that at this convention, everything will be done professionally with the latest technology, where ballot boxes will be used and everything will proceed very well. At this time, maybe I should now proceed to talk about in Chichewa. Monga tauzidwa kale, monga tanena kale, pafika nthawi yoti tikuwuzeni tsopano atolankhani zinthu zimene zikuchitika tsopano pokonzekera msonkhano wathu wa convention umene uzachitika pa 18 Sunday. Koma anthu azayamba kubwera pa 17, mawa. Pamene ndikunena pano, mabasi achoka kale, akuchoka ku mpoto ndi madera ena. Chofunisisa nchoti pomakwana pa 17, akazangofika mabasiwo, anthu tsopano azayambe pamalopo. Monga paja tinanena kale, malo ache ndi pa Comesa Hall. Pamenepo ndiye pali pakhale msonkhanowo. Ndiye pomweponso pamalopo, anthu akafika pa basi paja azapasidwa zofunikira komanso zoziwikika kuti tione kuti ndithu iwo aja ndi ma delegate amene wayitanidwa ku msonkhano umenewo. Atapasidwa zina zonse zofunikira, azachoka pamene paja ndi kuuzidwa kumene azakagona. Ndiye mawa limeneyo. Pa Sande la Mulungu mamawa, azayembekezedwa kuti ma delegates amenewa amene ayitanidwa awa okwana ngati 2560 azabwere nthawi yabwino, kapena kuyambira 7 o'clock, kuti zinthu zonse zayende bwino, chifukwa tifuna kuti akazabwera pa 7 o'clock, mkati mmene muzakhala ndithu zovinavina zina kuti zothandizira zoti anthu aziziwadi ndithu kuti pali msonkhano wa convention. Pa nthawi imeneyo iwo azauzidwa pokhala, komanso azauzidwa zinthu zina zache zoti iwo achite. Pa tsiku lomwelo la Sandelo, pazapezekanso kuti aja ma diplomats akuluakulu a VIP nawonso azauzidwa malo oti afike. Iwo aja azizafika chamma na half nine, 10. Pa 10 o'clock ndiye pazabwera Professor Arthur Peter Mutharika, president wathu wopuma wa dziko lino la Malawi, ndi Professor Gertrude Mutharika, a first lady opuma, azakhala ndi a president iwo. Kale ndakuwuzani kale za anthu amene azapikisana maudindo osiyanasiyana. Do I have to repeat? Ah, basi. Anthu mayina ache ndi omwewo mchizungu. Ha? Koma chofunikira kuziwa ndi kuti president wathu Professor Arthur Peter Mutharika, president wopuma komanso president wa TPP, iwo sazapikisana ndi aliyense, chifukwa zigawo zonse, kumpoto, kumwera, kumawa, konse We need to say that. Tavomerezana kuti iwo ndiye ufunikira kuti akhale president wathu wa chipani, komanso azakhale president wathu 2025 wopikisana September, chifukwa ali ni mbiri yabwino. Nthawi ija tikuziwa, nthawi ya President Joyce Banda, nthawi imene ija zinthu dziko lathu lino linasokonekera chifukwa cha Cashgate, ndalama zimene anthu anaba mboma. Nthawi imene ija madona anachoka, koma iwo ndiye a president one anawina, komanso anasonyeza ukaswiri wawo woyendesa ziko, kuona kuti zinthu zonse zinali mchimache. Forex cover inalipo ya 6 months, chakudya chinali bwino, thumba la chimanga nthawi imene ija inali ngati chama 15,000, lero tikunena atu chama 35,000. Fertilizer anali wochipa nthawi imene ija, osati za masiku ano, osati zija za 4500 inauzidwa ija. Lero tili ndi kuti tinena za 70,000 or 80,000. Economy yathu inali yabwino. Choncho tikudziwa kuti president wathu yemweyi ndi amene angachite zotheka kuti zikhale bwino. Ndi president amene anali kulola anthu kuti angachite demonstrate, amene anali kuloledwa ma civil society, osati zizi zowaponya miyala anthu oti akangosonyeza kuti sakondweresedwa ndi izi. Timanena kuti tinali ndi nthawi ija ya one party state, koma 1994 tinanena kuti dziko lathu likhale multi party, komanso tinalowa kuti anthu azichita zimene zofunikira mu democracy. Choncho uyu president wathu ndi amene kwa azunguko zaka 40 anali kuphunzitsa azungu. Ndi president wophunzira, kaswiri pa nkhani ya malamulo. Ngakhale malamulo athu a dziko lino la Malawi ndiwo anachita kuthandiza pokhazikisa dziko lino. Ndiye chifukwa chache tikuganiza kuti president wathu yemweyo ndiye yemweyo, palibenso wina. Munthu uzikhala ni mbiri yabwino, iwo ali ni mbiri yabwino. Akazabwera anthu tikudziwa kuti zinthu zonse zizayenda bwino. Tizaona ndithu kuti anthu onse obwera akhale ndithu anthu amenewo achoka kwawoko kuti ni madelegates, chifukwa tiziwa kuti ena acha azafuna kulowerera. Zolowerera sizaloledwa, ndipo tikazangopeza kuti wina akulowerera, kumanga pamene pakupita ku prison. Kumtengera ku polisi. Pasopano lino ndinganene kuti zonse zimene ndanena chiliponso zonse zilipo. Ah, naiwaliranso nthawi ina atolankhani munali kunifunsa, "Tanenani zoona, kodi azachitisa ma election ndani?" Ma election azachita a MEC. Muziwa ife timafuna zonse ndondomeko zache ziyenda bwino, komanso zimene tizakhala ndi ma ballot boxes zizakhala bwino, zamakono, osakhala zakale. Ndipo zikayenda bwino zimenezi, ah, sitiganiza kuti pomakwana chama 7 8 7 o'clock kapena zonse zakhala zichita. Nanga nthawi ija si zamakono zisana kulowa, anthu anali kuvutika chani chani, koma tili ndi akaswiri amene afika oziwa zimenezi ndipo azachita zotheka. Komanso tidzachita zotheka kuti pasazakhale zobera iyayi. Zikomo. Tikuthokozeni inu amene muli a chairperson a convention, olemekezeka bambo Dr George Chaponda MP, komanso amene muli leader of opposition, kutipatsa uthenga umenewu. Ndimafuna ndingonjezerapo kuti kampeni inatsekulidwa pa 30 July. Lero ndi tsiku lomaliza. Ikamafika 6 koloko ndiye kuti aliyense mayina amene alengezedwa aja sayeneranso kupanga kampeni. Amene apange kampeni kapena amene adzipitirira kupanga kampeni after 6 koloko lero, ndiye kuti ameneyo akuphwanya malamulo. Ndiye kuti mwinanso podzafika la Mulungu apezeka kuti dzina lake silidzapezeka pa ballot. Ndiye uthenga umene ndingafotokoze kuti kampeni ikusiya lero, ikutha lero 6 o'clock. Chinanso, anthu akumafunsa kuti kodi convention ikuchitika liti? Tinene kuti anthu akubwera mawa, koma tsiku lenileni la convention ndi la Mulungu. Timafuna titsindike pamenepo kuti anthu amvetsetse bwinobwino, chifukwa amaganiza kuti ndi lero, kuti ino anthu abwera lero, mawa convention kumachitika. Ayi, tipanga Sunday kukatulukira mu Monday, tikaona mmene zikakhalire kumeneko. Ndimafuna ndinene choncho. Kumapetopeto ananenanso kuti MEC will come to conduct, because MEC is an independent institution, will come to conduct the elections at the convention. Uwuso ndi uthenga umene tifuna tigawane ndi Amalawi, ndiutsindike umenewo. Komanso titsindike pakuti anthu akamabwera kumeneko, ma delegates, chifukwa pali risk kapena pali chiopsezo chakuti anthu ena azipani zina, sitazitchula pano, akufuna kuti no adzabwere by the back door, kulowerera kubweretsa anthu awo ngati anthu a DPP. Ena nkumanena kuti afuna adzavale zovala za DPP kuti adzalowe kumeneko. Ndiye kuopa zimenezo, aliyense akamabwera delegate ayenera kukhala ndi umboni wakuti iyeyo ndi wachipani cha DPP, komanso umboni womutsimikiza kuti ndi Malawi. Ifeyo kunoko kunoko kuchipani mayina onsewo tili nawo, nkhope zawo zonsenso tili nazo. Kufika pamenepo tidzaona kuti uyu nkhope yake ikuoneka bwanji. Ndiye ndimafuna ndinene pamenepo. Mufunse. Nthawi yake ndino, koma tikuthokozeni chifukwa cha kubwera kwanu, komanso titero kuti no ku msonkhano umenewu muli wotani wolandiridwa, mukapange cover ngati inuyo fourth state of government kapena fourth arm of government. Bwerani, muli wolandiridwa kubwera. Ngati mukubwera, ndiye kuti mundipeza ine. Udindo wanga udakalipobe mpaka na pa tsiku la convention, ulipo. Ngakhale ena akukhala ngati kuti afuna kuti akuti afuna kupikisana ndi kuno ndikuntunda, iya, ndilipobe ndipo ndikukhulupirira kuti ndikhalabe ndikupitirira. Sindikuona cholepheretsa china chilichonse ayi. Ndilero chonchi kuti nthawi zina zake munthu wamkulu amafuna aoneke pamalo, ndi tioneka ku convention kuti munthuyu ndi pangolinidi. Ndiye ndikuyitanani nonse kuti mudzabwere, mubwe, tikhala tikukhalira limodzi mpaka nakupita kutsogoloko. Koma ngati muli ndi mafunso panopo, bwerani, nthawi yanu ndi inoyo. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Ine ndi Christopher Sande, ndimagwira ntchito ku Zodiak. Ndimafuna ndimvetsetse nkhani yokhudzana ndi okay, ndine Christopher Sande, ndimagwira ntchito ku Zodiak. Ndimafuna ndimvetsetse kwambiri pa nkhani ya kagawidwe ka anthu amene akupikisana, kuti zisachite kukhala kwambiri kuti mwina chigawo chimodzi anthu ambiri ndi amene akuoneka kuti ali ndi ndi amene atenga kwambiri gawo mwina kuchipani chanu cha DPP. Timafuna mwina mutapanga clarify kuti maudindo kumene kukuka nkhani ya kupikisana kwa anthu, munakamba inde mzigawo, koma mwina maudindo ena amene mwawagawa amene mwa anthu 78 amene mwatchulaja, mwagawa bwanji kuti mwina pakhale kufanana pa kagawidwe ka maudindo? Kachiwiri, ndimafuna nditadziwa nkhani ya makobiri, ndalama. Tinamvetsedwa kuti last time munatifotokozera kuti muli ndi budget ya 500 million kwacha, ndipo ena tamvetsedwanso kuti kukhala ngati budget yo yakwera pang'ono kufika chakumtunda uko. Ndiye mwina timafuna mwina kuti mutatitsimikizira zimenezi, kuti budget yo yakweradi kapena ikadalipo mpaja pa 500 million kwacha. Zikomo kwambiri. Zikomo. Kagawidwe ka maudindo, monga muziwa, chipani chathu chimene chisogoledwa sogoleredwa ndi a Professor Arthur Peter Mutharika, amene ali Democrat number one, komanso amafuna kuti tizipewa zimene zimachitika mmadera ma zipani zina, kuti mupeza anthu omwewo ungochokera mbali imodzi. Iyi yathu iyi ndi national party, national. Ndiye chifukwa cha icho maudindo ena timanena kuti koma awa okha akhale ochokera uku. Mwachitsanzo, kumpoto tili ndi secretary general, no, kumpoto tili ndi vice president. Vice president inawo kumpoto, pa south, east, tingoti ma region onse. Koma treasurer general wa kumpoto, tinkanena kuti treasurer general wa kumpoto, ndiye kuti bwanji? Ndiye kunena kuti pa nthawi ya masankho treasurer general yo akhale ndithu wakumpotoko. Anthu akumpoto adzapeza ena adzachita compete position imeneyo, koma ma deputy onse adzakhale akuma region ena, deputy treasurer general ndi choncho choncho. Number two, palinso maudindo ena ngati secretary general. Ndikunena atu akuluakulu, secretary general ndi wochokera central region, ma deputy madera enawo. Ndiyenso pali maudindo ena, ngakhale maudindo kuti director of research ku east ndi choncho. Ma deputy chimodzimodzi madera ena. Chimene tima takhala tikuonesesa ndikuti